Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody for my own. I'm so lonely. Siya ni Mr. Lonely. Ti pagayam yo apatinayon amalmalday. Ngem amok. Saan lang asyak ti kastoy. Tunggal maysa. Dumteng kenkwana ti panagliday. Nagduduma apas pasamak. Nagduduma apakay gapwan. Ngem mamatiak. Nga itilit ang niliday. At damat masirmata aragsak. Nang runa no at dagundaway amang yebkas itiliday. Amang salsalukob kanka. Awisen kayo marud ang makipaset iti daytoy a programa. Tapno ing kayabkas ti an-anak akanyo. Ket agbalinda nga ulidan. Kadag iti dumdumnger iti tangatang. Dear Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a lovely. Manipod iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan daklat takuman itinagan a lovely. Iti lugar mi dito'y La Union. Kaduan kada kami ti mamati unay iti horoscope. Kastamatan iti gasat nga ipasimudaag dagiti mamadto. Bueno papagahayam, entay denggan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Lovely. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. I'm Mr. Lonely. I wish that I could go back home. Sa linuman ang ti papanam Lovely. Kakaisunang awan ti trabaho ita. Agi na nakakumaa dito'y balay anak ko. Adda nga min saritaan mi kini Carol agayam ko, tatang. Ay na anak ko, ang mga numapan kayo manan iti mamuyon. Wano kadagitay aghulhula babaan iti baraha. Kano anya pa'y aritual dita. Di kay mamatpati iti kakasta anak ko. Di mo ibasar ti gasat mo, babaan iti ibagadag iti kasta at tao. Tawan ti kinapudlo na. Ni tatang mat, amuyo lang arudan aday tala ang tiragsak ko. Daytay maamuak no anya ti agbalin agasat ko. Anak, apaman ang naipas ngay ti tao, nayuritan ti gasat na. Mabaliwan lang dayta. Depende iti no kasano asarangten na dagiti pasamak adumteng iti biyag na. Baybay andak kadilatan, tatang. Sana bali, tagawid kami matla adagos kini Carol. Apaman amalpas kami iti papanan mi. Ay na Lovely, napintas ti ipasimudaag dagiti baraha ang napilim ita. Sigurado ang napintas matigasat mo. Ay na, magagaran ako na makamuno anya ti ipasimudaag dagiti napilik a baraha ita, Madam Aurora.
Sigun iti mabasak kadagiti napilim a baraha. Maam-ammom ita nga aldaw ti agbalin a katakunaynay mo iti biyag. Nataer, ken adda kabailan na iti biyag. Agpaiso, Madam Aurora? Wen, lovely. Dayta ti mabasak kadagiti napilim a baraha. Ay na, magagara na kun, Madam. Kaya't kun amaam mo ti agbalin akatakunaynay ko iti tungpal biyag. Madam, anya nga iti pagilasinan iti agbalin akatakunaynay ko. Ti umuna a lalaki asiguden nga amammom, a makitam apaman nga agapu ka ditoy, ti agbalin akatakunaynay mo. Sigo din nga amam mo, kunam, Madam Aurora? Wen, lovely. Siguden nga amammom, ken adda ka ba ilanda iti biyag? Isu ti ipasimudaag dagiti baraham a napilim ita, lovely. Amom lovely, di nakagura friend ha. Ngam, sa anak la amamati kadagiti padto. Si Kamat, friend. Di mo man dadailan ti good vibes ana ibaga kanyak ni Madam Aurora. Ha? Ay, aguray ka man lovely, aguray ka. Oh, abi nagsardeng tamag na. Kasano? Tumalangkyaw kamot ngamin, bayat ti panagnata. Inton kuan, maitublak ka. Anyat taltalangkyawam aya. Marikriknak nga agpayso ti imbaga kanyak ni Madam Aurora. Amaam-amok ita ti agbalin akatakunaynay ko iti biyag. Anya? Dayta ti agpayso, Carol. Mamam mo kundi... Hi, lovely. Cherry? Afay, naklahat ka nakakita kanya ka. Hi, Carol. Hello, Jeric. Apay ang nagpakita ka kanyak. Apay di kalimiklik. Apay kung malumiklikak ngay. Kaya anyaga po aliklikan kayo. Alam, aguri ka man. Anyat mapaspasamak kaya. Carol, anyat mapaspasamak. Kasting kami, Oops! Jeric. Di kagsasao, Carol. Mapan kaming Jerry. Kilid mo. Awan, tatang. Saan dak kumalatan ng ikaskaso? Kasano ade ka ikaskaso, lovely. Kat di ka maturumrumwar dito yung silid mo. Siyak ti amam. Matanagan iti mapaspasamak kan ka. Awan anyaman na daytoy, tatang. Aglaladotak lang. Isong agpupupukak dito'y silit ko. Anya kalakit din aya. Itay agsapa, magagaran ka unay, iti kunam apapanan nyo kan ni Carol a katrabahuam. Nga manipod simmangpot ka, sa balin ti dyan mo. Naliday kan. Sakit agpupupok ka dito'y silit mo. Anyat napasamak aya. Awan, tatang. Imbagak matan. Saan daklatan ng ikaskaso? Manamati gayam iti hula wano buyo ni Lovely. Ay, sobra Jeric. Katno amin nga aramidan na. Ibasar na iti maibuyon kan kwa na. Ibasar na iti anyaman nga ibaga kan kwa na ti pagpapabuyunan na ani Madam Aurora. Madam Aurora? Wen, diyangay mamuyon ijay sentro. Kasta gaya. Oy, nagsapa. Ngamday tag-chis-chis, Ha? Mr. Aramidan nyo. Ah? Inton ko nakita na kayo ni boss. Ada kagaya man, friend. Good morning, Lovely.
Good morning. Agtrabaho kayon. Saan aday tag-chis-chis, Mr. Aramida nyo? O sige, panawan kayo dito ya. Carol, apay apagsarsarita andak. Anyo apag sarsaritaan? Saan anya? Di kaglibang. Nangagkumat ka. Sika talaga. Saan da ka apag sarsaritaan? Dinamagla ni Jeric, no sa dino tinaggapuan ta. Idi ngay nakita na ta apaman ang naggaputa iji ayan ni Madam Aurora. Day talaeng. Saan da ka apag sarsaritaan? Lovely, ading ko. Anyat mapaspasamak kan kaya. Anyat kaya't masawan manang. Katno ko na ni tatang amasansan ka no, naliday ka. Saan mo? Anya ko maaga po ngaglidayak na. Ay, mas daawak Awan ti makagaputap nagliday ka. Saya atom kiti tagtrabaho para iti masakbayam. Talagang aramidak day tamanang. Iso adi ka madanagan. Nasaya at nga rod no kasta. Kat kumusta mo ti personal abiyag mo? Anya ti kaya't masawan manang. Kumusta ti personal abiyag mo, kunak? Adda ka din kaayan ayat mo? Yak pa'y nakikita ni Mr. Right manang. Ay sus, kita amaading ko. Ang mga numabakatan ka abalasang. Unay kamutan manang. Saan mat Yak kaya't ti mabakitan abalasang. Pulos mat Itaman pa'y ngagmay-may sa ka nga imay. Di mo kadwa ti katrabahwap. Adda nga min napanan na, madam. Ay, sapay la ko ma. Tamayat ti mabasam ita kadagiti mapilik abaraha, Madam Aurora. Depende day taken ka, Lovely. Ngamin, sika ti agpili kadagiti baraha abasaek. Ay na, madam. Magagara na kun talaga. No kasta, rugyam nga ruden ti agpili iti baraha. Tabasaek kun, ti kay... Sigurado ka kadi iti nabasam kadagiti baraha ang napilik, Madam Aurora? Lovely. Sika tinang pili kadagiti baraha. Binasaklaan ti kaipapananda. Kuang amin, Madam Aurora. Pero kailangan sa nagbalo tigasat ko. Idida mo, kanayon nga ibagayo nga da kabailan itibiyag ti pakiasawaak. Ngay ita, asaan nyo matan nga ibagbaga ti kasjay? Lovely balasang ko. Kas itinakon-nakon, sika tinang pili kadagiti baraha. Binasaklaan ti kaipapanan na. Kan maysa, agbaliw ti gasat. Depende itino kasano asarang tem dagiti dumteng apasamak. Madam, Ngem ibagakken ka. Saan pa'y ang nagkamali ti panang basak iti baraha? Iso amamati ak nga apaman nga agapu ka dito'y ayan ko. Mapasamaken tinabasak kadagiti napilim a baraha. agpaiso, madam. Wen, Lovely. Basta saan kalakit ding agdwadwa. Ketong palem, no anya ti ipasimudaag, dagiti napilim a baraha. Sama tinabasa ni Madam Aurora kadagiti napilik a baraha. Kuna na asaanin amalapdan pa'y tigasat ko. Ket agbalin kamin anasingad iti makatakunay ko iti tungpalbiyan. Awan pa'y matla ang tikuna na alalaki ang nakaimot iti sabong. Hi.
Naimbag nga oras mo, lovely. Jeric, Siyak nga rod. Mapanak ko may balayo. anya? Oh, Diyos ko, mapan ka no ijibalay ni Jeric. At anda imot nasabong. Nakita ka matlangan iti pagurayan iti lugan. Mabalin ka diya makigidana kun kang ka, tamapanak balayo. Anya nga mitaramidam ijibalay. Sarong karan ka ko, lovely. Anya? Para kang kada gito nga sabong nga ibat ko. Sapay la ko, ma. Tadi nakagura. Napasnag ni Jeric nga agar-aram kan ka, anak ko. Tatang, Manipo di inyam amom dito balay. Masansanan asumarungkar. Kat magustuwag ti kasdya nga aramid na. Dito'y balay ti pangaruman na ken ka. Oh, apa nagsernay ka iti naunag, lablay. kuang amin tatang. Sana kas kini Jeric tarapaap ko apakiasawaan. Ah, Ti kayat ko kuma, kat daytay baknang. Lovely, anak ko. Saan mo't ati kinabaknang ti pagibasaran iti nabaligi a relasyon ti agasawa ka it? Da kami ti day dinanangyaw. Agpada kami asaan na nakaadal. Napagadal da kayo mo't kanimanang mo. Gapo iti panagtinulong may. Tatang, So asaan na rumba nga ibasar mo iti kinabaknang tigasat mo kan ni ayat. Tandaan day ka, lovely. Kasta timbagan ni tatang mo? Nga iso ti pakariribukam ita? wen nga rod Carol. Tani basar ko ngamin kadagiti na udi nga ipapan ko kin ni Madam Aurora. Rumrumwar ani Jeric ti kagasat ko. Anya? Ay na lovely. Idi pa laeng. Amukon nga agbagay kayo ka ni Jeric. Kayat ko nga ibagakan ka idi pa laeng. Ani Jeric ti Mr. Right mo. Ang linaplapdan ti bagik. Tamang ano kaguranak. No ni Jeric ti kaginnasat mo. Saan aron bang nga agliday ka? Nasingpet ngamin ni Jeric. Nagagat kan amok a responsable. Carol, Angam, aguray ka man. Nakunam itay ani Jeric ti kaginnasat mo. No ibasar kadagiti naudi nga ipapan mo kan ni Madam Aurora. Husto akka di? uwan Carol. Kasta ti rumrumwar iti pananghula kanyak ni Madam Aurora. Kasla jak mawatan. Mabalin nga ilawlawag mo? Tunggal mapanak agpahula ita. Noan niya ti mabasa ni Madam Aurora kadagiti mapilik abaraha. Kanayon ama iturong kini Jeric. Iso anak ko nak ani Jeric sa ti kaginnasa akon. Dalakit dita napintas ti mabasa ni Madam Aurora iti panagpahulakan ko na ita. Aklo na ko ni Jeric inton sarungkaran nak inton rabi. Manong, di talaangan igid. Sige, ma'am. Bayad ko, Manong. Yaman ma'am. Inayadat ti sumrat dita ayan ni Madam Aurora. Takas
laadtan sa amat kliyente na. Awan man siguro ti makunam, tanagtungpalak iti tulagan. Kunak tumat nga da kliyente na. Talagang sabihin Agot. ay ayatan ni Lovely. Pag kunam mo, Kabisado titimak ti kliyente ni madam. Makunkonsensya ako na iti aramidak, madam. Isosar de nga mon. Huston ti panangal alilaw ta ka ni Lovely. Talaga siguro din nakayayatan. Uray siyak. Jack meten kayat ti agtungpal iti kayat mo nga ipadtok ka ni Lovely. Maasyanak kan kwa na. Kan maysa. Madadaal ti panagtalak na Talaga nadadailan, Madam Aurora. Ha? Lovely? Ket si kalalaki. Diyan kun kayat ang makita ti panagrup-rupan. Lovely! May bitlaeng! Madam, agpakada ako na. Kamakamak ni Lovely. Patayuan nak. Awanan tirumbang apagsalitaan ta. Magpalawag ak, Lovely. Pangasa. Awan tirumbang nga ipalawag mo. Awan, Jeric. Bakawanan na ko, ma. Naramid ko lang timang konsabos ka ni Madam Aurora. Gapo itinalaos a panagayat ko kan ka. Lino ko na. Pinagay-ayamam tigasat ko. Lino ko dakin ni Madam Aurora. Saan? Pangasim ta di mo iraman ni Madam Aurora. Pinilit ko lang nga makikonsabos kanya. Di na kaya timang lukukan ka. Nga pinilit ko. Siyak ti pabasulan, Lovely. Basol ko ti amin. Siyak ti nang lukukin ka. Angin, napaayak. Ta talaga siguro di nakmaayat. Isu akalpasan ti panagkid daw ko iti pamakawan. Saan ka nasingahan? Aklo nagtigasat ko. Pakawanan na ko, ma. Lovely. Mr. Lonely, I wish that I could go back home. Nariknak ang napudno ni Jeric, iti panagkid daw na iti pamakawan, Mr. Lonely. Ket nariknak met ang napudno ti panagayat na kanyak. Banag akasla na magbaliw iti riknak. Ket idi nakita nga umadayon ni Jeric, kinamakam ko. Iti ababa asarita, inikak iti gundaway ni Jeric, ket ingkalay sanak adagos. Ita, addan dua nga anak mi, ket naragsak kami nga agdeden na. Naamiris kumat asaan gay mamasapol nga idalan iti hula, ti gasat. Takas ko na ti daduma, ti gasat ket agdepende iti nukasano, sangwen, dagiti masaknan, dagiti pasamak, iti biyag na. Dayto iti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Lovely. Umuna iti amin, agyaman kami ka, iti panangisalaysay mo, iti padas mo. Husto unay ti kunam, pagayam ko. Ti tao ti mangaramid iti gasat na, ket depende dayta,
iti pangnagdangan. Naipayan iti panunot ti tao, tapno amuna no anya ti rumbeng nga aramidan na. No sumyasi iti dalan, ket taluntunen na ti saan analintag adana, wenno agtalinaed iti kinaimbag, ket nanaman na ti imnas ti panagbiag. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay drama ti pakasaritaan ti pagayam ang nagpailinged itinagan a lovely iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kanin surat para iti radyo ni Ferdinand Feria, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.